Sure that they don't press too hard because if you're looking at wrinkles and they start pressing เราอาจจะต้องเจาะติดอะค่ะอาจารย์อันนี้อย่าวางหนักน้ำหนักอย่าทิ้งเพราะอันนี้มันเป็นเสริมมาให้ค่ะไม่มีอะไรนั่นแต่จริงๆแล้วคือตามที่ออกแบบมาค่ะมันต้องน็อตค่ะมันจะไม่มีโผล่มาค่ะอาจารย์โอเคว าง ลงเลยค่ะหนูเอาหน้าให้หนูติดตรงนี้โทษนะลูกอย่างนี้ได้ไหมได้ไหมโอเคค่ะอันนี้แล้วก็ต้องยกขึ้นนี่ครับคลายก่อนป่ะใช่คลายแล้วคลายได้แล้วยกขึ้นยกลงใช่ค่ะอันนี้คือคลายไปแล้วแต่ว่าอันนี้คือน็อกอันนี้คือเจสันก็ทำสมูทโน้ตไม่แต่มันถ้าเกิดเราคลายก่อนใช่เราต้องคลายถูกต้องเวลาเราจะเลื่อนเราคลายค่ะแต่ถ้าเวลาเราได้ตำแหน่งเราก็ล็อกถูกต้องค่ะถ้าเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาแล้วก็เลื่อนให้กรอบให้แสงมันอยู่ที่ปลายที่ตรงที่เราต้องการถ้าไม่งั้นพี่พิเชษก็ไปกดแพทเทิร์นดูว่าเป็นยังไงพอได้ตำแหน่งแบบนี้แล้วพี่พิเชษก็เลื่อนตรงนี้เลื่อนปรับละเอียดSo right now we don't have that crosshair on there. So you're going to want to press pattern. ไปกดแพทเทิร์นค่ะเจ๊จะแบบไหนAnd it's 2 more times. So click it again and one more time. Like a toggle switch, man. So no. เอาตะกี้นี้ So you actually have to look at the face. It's like a toggle switch. From one pattern to another pattern. It's like a toggle switch. So there's พอปรับได้4 patterns ให้ in ตำแหน่ง total. สีของเส้นสีแดงกับสีดำนะคะตรงกันมากที่สุดถ้าตรงแล้วได้แล้วก็ดูตรงแสงด้วยถ้าเป็นในส่วนของระฆังเรียบร้อยแล้วถ้ามันได้ก็โอเคก็กดถ่ายอันนี้ระฆังแต่ไม่อยู่ตรงกลางไม่เป็นไรค่ะไม่ได้เกี่ยวกับว่าต้องเป็นระฆังที่อยู่ตรงกลางแต่ให้มันเป็นรูปของระฆังเคิร์ฟเหรอแล้วถ้าเกิดมันอยู่ตรงกลางมันภาพจะแตกต่างจากตรงนี้ไหมคือด้วยความที่ว่าเราไม่สามารถปรับได้ค่ะนี่เธอจะลดอะไรมันนะลดแสงลดแสงของกล้อง What you want to do is get that to be about like that, kind of middle. What do you mean by middle? So you want the high spikes to be in the middle-ish. But again, this just affects the brightness of the reference image. Like a normal distribution. The normal distribution. So that doesn't actually affect any of the data. That's just for the color and the black and white image. All that doesn't affect any of the data. You can have that set to end. ตามอยู่บริเวณนี้ But when we capture the image and use for the publication, it's going to have effect, right? Right. That's where it would affect. Is in your color wrinkles. อันนี้ห่างตาอยู่ตรงนี้ Okay. So อารมณ์ใช่ไหมอันนี้คือได้เส้นสีดำๆตรงกลางเห็นไหมคะให้มันพอดีกับตำแหน่งอันนี้คือได้แต่ก็ต้องถอยไปหน่อยเพราะว่าขนตามันมาใช่ก็ต้องถอยไปหน่อยถูกไหม And then you want to look at this and make sure that you're not too far. You want to make sure that you're coming straight at it. Yeah. แล้วนี่ต้องถอยไหมอันนี้ก็ดี So what I would do here is actually grab the trigger and spin it to about here. So keep coming. So don't worry about that just yet. Just look at this right here. เขาให้ดูนี่เนี่ยตาเนี้ยค่ะมันจะตรงกับตำแหน่งของกล้องพอดี So imagine a flat plane here. Okay. So imagine a flat plane like this, and you want this to come perfectly perpendicular to that, or directly in a straight line to it. So you're going to want to turn it this way a bit more. Nope. You're going to want to come this way. Keep coming this way, and then using this, shift that way. So do you see how that kind of flattens a bit more? ไม่โอเคแสงมันสว่างไปค่ะไม่นะก็ไปจัดตรงนี้โอเคได้อันนี้คือแสงสว่างไปใช่ค่ะตำแหน่งได้ค่ะก็
and now, and now to capture you can hit measure. ความนิ่ง So ๆนะ you want to tell her to stay nice and still. นิ่งนะครับ โอ้เยี่ยมได้เลย And that looks great. So what we have is a little green over here, so we know we're on that curve, pretty well centered. And then we're between -2 and +2. Perfect. That is exactly what we're looking for. ได้เลยเห็นไหมไหนบอกยาก แล้วอันนี้เราดูอะไรได้มั่งนะครับ อันนี้คือเดี๋ยวเราดูในส่วนของทดสอบก็คือเหมือนฝึกวิธีการถ่ายก่อน It won't automatically save. So now you have to hit save. Quick save เซฟค่ะพี่เชษถ้าปิดก็หายไปเลยต้องถ่ายใหม่ค่ะ And then create click on file that. subject to Right. So you hit create file this. Oh nope. So we want to go up one, and then demo demo. So I didn't make a new subject folder for that. new subject So click on that. subject to SUB JECT ค่อยพูดอะไรเวลาอยู่กับพวกหนู 2 Yes, that's great because you want to make sure that the bright spot is in the middle. The red yellow is right in the middle, and then you have that curve. That was perfect. next step So you're all saved. So if that's the only image you're taking, they're done. So they can leave. They're all set. If they were coming back in again, you could do your follow-up image. and for all the parameters like I mean the camera number and lighting number like this do we have to take note or the I mean the image the file will show what is the number it should be So these files don't save any information. so we have to make a record You would have to make a record of it. okay So any adjustments you want here, but I'll show you. Would you join that อี for กรอบ me? อีกรอบค่ะแล้วเราไปเช็คคันก่อนแล้วก็ค่อยหัวเหมือนคันมันไม่ลงเนาะโอเค So I'm gonna have this like all the way up. You see, it's pretty far over there. We're gonna bring this down to. So I'm looking at this green dot right here. ถ้าเป็นสีแดงคือโอเค Okay. So just to where it turns green. Okay. Hold nice and still. no I'm gonna save this one anyway, just because I'm just showing you okay an example. Okay, stay there for me. Okay, so now I went all the way low and then just came up till that turned green. Hold nice and still. So I'm not lined up. I'm not worried about lining it up. So I know my numbers are going to be a little off, but. I'm going to show you that there's not really that much difference in the bright and dark. Okay. As long as you're kind of roughly in that area, it'll be fine. Okay, not very sensitive. No, not for that one. Okay. And again, that doesn't affect that at all. Okay. The 3D or Yeah, the data. not okay. We can still use the images for the
Right. comparison. So I wouldn't worry about it too much. And what I was looking at, so this green light roughly tells you when these are in the middle. Yeah. And that curve is. Okay. So as long as this is green, your lighting should be fine. Okay. So the image can be compared. Right. Even if this is red, for the most part, you'll still get a pretty good. And how about for the different in light setting? So the calculation part will be different or not? Calculation has nothing to do with this. To do with that, okay. No, you can have that set to anything, and the calculations will all. Okay. All right. So that means for the images that we already took from her, from first and then for the second, right? The calculation of the number should come out very similar, right? Yes. Okay. Yes. We will see. We will. Okay. So normally when I'm imaging, I rarely worry about those numbers. Okay. Most of us don't worry about it too much. Because as long as you're in focus and you can see the image clearly, we'll adjust this if it's very dark or very light, just to kind of help us focus. Okay. As long as you can focus just fine with it, the image that you get is going to be good. Okay. So now, if you guys would like, we can kind of move into some of the analysis portion. This is where I can get like a lot of information really quick. But I will go all for the the thing like. Okay. Okay. ก็อันนี้จะจบในส่วนของการวิธีการถ่ายภาพนะคะก็มี